Keere Lossini Ayirradu Sidaamu Televizhiine pirogiraame harunsaanonke barraho noonke odoo haa'ne shinqoommo odoote ledo ani Teshaale Tunnushiho. Rosu silanchimma agarsiisate assinanni sharrora rosiisaanote qeechi jawiidi bayicho amadannota qoqqowu aantichu pirezidentichinna rosu biiro sooreessi kalaa Beyyene Baraasihu egensiisi. Sooreessu tenne egensiisinnohu biiro rosiisaanote horonna qoosso laisse qeechu noonsa bissa ledo hasaawa assitu yannaraati. Kaasa Jombolla. Rosiisaanote deerru lophonna aganu baatooshshi yanna sa''a, dargu soorro taala hooganna hodhishshu hoonge hattono rosiisaanote ikkadimma anjenna wolootta mitiimmuwa rosatenna rosiisate harinsho gufisiisatenni rosu isilanchimma aana jawa hekko kalaqqanni afantannota battalate kayinsoonni. Battala massaginohu qoqqowu layinki pirezidaantichinna rosu biiro sooreessi kalaa Beyyene Baraasihu coyi'ranni, rosiisaano ilama egennotenni qodhisiisatenni ikkadda qansoota assate jawa eeggo noonsata qummi asse, konnirano rosiisaanote horonna qoosso agarsiisate hixamanyine loosa agartannota huwachishino. Horonsa agarsiisa rosiisaanote ellayinsara ikkikkinni qoossonsaati. Tenne agarsiisa hoogatenni xa'mamaano ninke qoqqowi kayinse ka'neentinni eeli geeshsha hee'noommo addi addi tantanote bissaati sooreeyyeeti ikkinnina damooza yannate baata, deerru lopho baata, roso woyyeessidhinorira hasiisawo garinni baata tini banxe assinayire ikkikkinni mootimmate gadachooti. Kuyi daafira xaa geeshsha taalinokkire wirrine ka'neentinni la'ne ka'ne taashsha hasiissanno yitawoti heedhawoeti. Rosiisaanote horonna qoosso taala hoogatenni kalaqantanno mommoddo taashshate biiro illachishshe loossannota kule, rosiisaanono rosu loosi gufi'rannokki gede ogimmate eeggonsa ikkadimmatenni fula hasiissannota buuxisino. Rosiisaanote ledo rosaano keeshshitawo yanna mageeshshite? Ilama keeshshitawohu roore yanna wedellichimmate dironsa qaaqquullu ooso roore yanna rosu mine rosiisaanote angaati keeshshitawo. Adaru noohu eeggo noohu hakkiichooti yaate. Tenne eeggo fula mitto widoonni eeggote mitto widoonni gadachote rosiisaanote. Tenne gadacho fula hasiishshunnitaati ikkitaahu. Qoqqowu rosiisaanote maamari pirezidaantichi kalaa Lemma Kaayyeessu isi widoonni, rosiisaanote deerru lopho afi'rate qoosso ikkadimmatenni keenne uyinannita ikkase xawisino. Deerru lopho kayinni afansha dikkitino. Afansha dikkitino, giddeeta. Sase diro agadhe afi'ranno. Sase diro wo'ma agadhe. Konni alba keffitenyanna meri dereja iillehu shoole diro agadhe afi'ranno. Lame kumenna sase, lame kumenna shoole maaro diri akkawaabi. Hattee xa mangiste soorrite sasu dirira abbitino. Konnira afansha dikkinona sasu diri afi'raaha eela timirtete mine risemirtichu tsifatete minira abbawota tantano qixxeessinanni gari kalaqamiro mootummano diqarrantawona ninkeno diqarrammeemmo ki'neno diqarrammeemmona xa qarru rooru dibirrahona ate dafoommohe yinanni. Battala beeqqitino rosiisaanote maamari riqiwamaanonna handaaru sooreeyye uytino hedonnino, rosu looso uurrinse horonna qoosso xa'mira ogimmate amanyooti gobbaanni ikkinota kulte, rosiisaanote deerru lophonna baatooshshu yanna keeshsha, dargu soorro qarri, hodhishshunna minu hoongi aana kalaqantanno mommoddo taashshate hajo la'anno bissa hixamanyite loosa agarantannota xa'mitino. Hakku Mesikeremi hamile daa hee'reennanni deerru lopho afidhinorira balanxe ka'ne rosu borro afidhaare balaxxe uyiteenna marrajjansa taashshine ka'ne bejette amande ka'ne hamilera baata hoongihu isi mayiraati? Giddo soorronna gobba soorro la'noonni mimmitu mimmitu ledo damoozinsanna sabjektensa taalo ikkitu geeshsha mayira tenne hajo la'ne ditaashshinayinsa yitaati nooe. Minu xa'mo ninke quchumu garinni wolqate ale ikkitanno. Rosiisaano xa mine tagaraa'e galte ka'entino rosa didandiitino. Kunnira rosiisaanote minu hajo shiqqo qoqqowu deerrinni beteley quchummate heedhanno rosiisaanora minu shiqqo aana mixi'ne loonsiha ikkiro danchaho yitaati heedhae. Rosiisaanote maabari uurrinohuno rosiisaanote mabtera jawunni hakkuyinni xeokki garinni rosu isilanchimmaraati. Tenne lamenta araarsinayiti la'nayihu. Rosiisaanono tenne seekkite ka'entinni eeggo macciishshantannansara hasiissanno. Kuyi daafira rosiisaanote horo ledo amasiisantinota bande ka'neentinni mitiimma noo darga bande baantoyikki woxi mageeshshihorono bikka la'ne ka'neentinni lame aganinni roortinokki yanna giddo baalanta dawaro qolate wo'naalleemmo yitanno uurrinshaati noonketi. Sidaamu gedee baatto ruukkimma noo qarqartora woyyaabbino saadate sircho ikko Lukkuwanna diida cea dandiinanni handaara ikkasi xawinsi. IFDR Giwirinnu Ministerenna qoqqowunni hajo la'annonsa bissa qoqqowoho saadate ceatto handaari noo deerra towanyo assinoonni. Yisaaq Fiqru. Barraho towanyo assinoonnihu woyyaabbino goombillu saada, lukkuwunna diidu ceatto, saadate hayissonna Abbaayyu garbinni fushshine qulxu'me dikkote shiqinshanni hee'noonni amanyootubba lainse ikkanna tenne yannarano towanyo assinohu IFEDRI Gibrinnu Ministire Saadate Handaari Ministire Deeti Fiqru Raggaasihu coyi'rino garinni gobbate gede amandoonni illachubba mereerinni lukkuwu, diidu, adotenna maalu saada latishshi noo deerra la''atenna irkisate towaanyo ikkase buuxisino. አስር ኢኒሼቲቮች ናቸው ያሉት። Gobbate gede amandoommo tonne illachubba mereerinni lukkuwu, adote saadanna maalaho hattono saadate sagale latishshi kullannireeti. Kuri illachubba giddonni konni qoqqowira loosamanni noore la''ateeti. Dancha rosichono halashshinanni hee'noonni amanyoote la'noommo. Kuri giddonni adote saada latishshira wodhuwa qalshiishshanno mannu loosinno hayyo woy semination technology yinannita hanafisiisateeti. Kuri badhe'yaanni la'inanni saada bootta yortinnore ikkitanna hattee tekinoolojenni haadhanno gedeno assinoommo. Itophiyu saadate kiironni kalqete ontikki Afrikunni umikkita ikkiturono ceatto baadillicho ikkasenni afi'nanni gumi ikkado ikkinokkita kayisinohu Minister Dieetu, konne taashshateno sircho woyyeessa, saadate sagale latishshinna hattono fayyimmansara illacha tunge loonsanni hee'noonnitano buuxisino. ወደ 70 ሚሊዮን እንስሳት ነው ያለው። እንግዲህ ከዚህ ከ70 ሚሊዮኑ 97ቱ ፐርሰንት የሀገረሰብ ዝርያ ነው። Itophiyaho lamalawo miiliyoone buudu saada noonke. Kuri giddonni baadillicho saada uytannota laittoro lowo geeshshaati ajjannohu. Konne woyyeessateno saadate sircho karse woyyeessate looso loonsanni hee'noommo. Wona la'ininte gede barrunni sajjina lee litire ado uytannota la'inoonni. Tini sagalete umo dandaate lowo irko uytannote. Ninkeno dirunni lamala bixxille mitte biiliyoone litire ado dirunni laashshineemmo. Kayinnilla xaano gobbate giddo hasatto lexxitanni leeltanno. Saeennano gobba woxu soorro afi'neemmo jiro ajjanni noohura tennera kaajjine loosa hasiissannonke. Sirchu qarri, hayissotenna fayyimmate mitiimma jawa illacha tunge loonseemmoreeti. Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Amaale Mini Qara Songaafitte Dukko Faantaye Kebbedeti ise widoonni towaanyote goombillu saada, lukkuwu, diidunna qulxu'mete latishshi aana bobbakkinore daa''atate wo'naaltinota coyidhe, Sidaamu baattote ruukkimma nooha ikkasinni wole gibrinninni roore shiimu bayichira gumaamo ikkate dandiissanno handaara ikkasi la''aseno buuxissino. Noosi baatto badala wixoome ikkoomero mittu barrinni 15 kume abbinanni baatto dino. Xa kayinni saadatenni 15 kume ita dandiinanni. Lukkuwa ceehu 15 kume barruyi afira dandaanno. Mayira quuphu xa 10 birra hiraawinni 6 birranna shilinge calla hiratenni barruyi gamba assinohu 15 kume ikkawtaati la'noommohuna saadatenni mitte saanni sajjina 2 litireeti xuurtaahu. Sajjina 2 litire barrunni settawo saa batinseemmote lowo birra ikkawo daafira shiima baattonni lowo birra attama dandiinanni handaari saadatenna ceatto widira higewo daafira saadate ceatto widira mannu baalu illacha tugiro danchaho yitaati nooe. Kageeshshita jamano ikka hooguro lame sase ce''e lame sasete afi'rawo woxi buna kaase woyim wole hayixe kayise afi'rawunni roore ikkewo daa seekke afe Sidaami gede noonke baatto shiima ikkitewo daafira fulle dandiineemmokkita hedote giddo wore noosi baatto gambaalimunni astannae konni loosira bobbahawo gede kawaanni qole sokka sayiseemmo. Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Saadate Jiro Latishshi Biiro Sooreessi Kalaa Tekle Joombiyu isi widoonni, adote saada latishshira illacha tungoonniha ikkasinni sircho woyyeessinanni yannara wodhuwa qalshiishshanno tekinolooje horoonsi'rate aana hee'noonnitanna Irgaalameteno konne hanafisiisate pirogiraame ikkase buuxisino. Kunni alba daganke xa'mitanni keeshshitinoti meyaa siito calla qalshiishshanno zare kunni alba gobba daggeenna mitte higge horonsidhino garaati noohu. Xaa yannara hattee zare federaalete mangiste lamala xibbenna lemoo dooze mitte dooze mitte hinge mitte saara uyinayita ontu kuminna ontu xibbinni hirrayita 4.9 miiliyoone birre woce assite federaalete mangiste lamala xibbenna lemoo saada meyaa siito calla qalshiishshawo zareeti uyitewonkehu. Ledoteno kalaa Tekle, woyyaawino saadate sircho halashshate lamu kuminna tonaa sasu kawa hala'lado looso loonsanni dangoonnitanna dagano danchu amanyootinni kakka'e leeltannota buuxisino. Kunni albaanni wole qoqqowooti ninkera ogeeyye gaamankehu mittu diri giddo afi'neemmo lame ogeeyyeeti, mito sase ogeeyyeeti. Mittu lame kuminna tonaa sase maarote dirinni kayise lame kuminna tonaa shoolu maarote diri geeshsha calla lamu diri mittu dirinna lewu agani giddo calla ontaa ogeeyye Qajeelshine baalunku woradira saadate sircho woyyeessitaa ogeeyye iillishate loosooti loonsoyihu. Tenne ogeeyye horonsi'ne baalunku woradira saadate sircho woyyeessate looso loosanke sai diro lamalayina sette kume siitta afi'neeti sa'noommohu. Xaa yannara kunni leewu agani giddo ontayina lee kume honsaa kume aqandoommo giddo ontayina lee kume saadate sircho woyyeessineeti hee'noommohu. Dagate jiro afanfarsa xa'mamaanchimma afidhinohura halaalunni massaga hasiissannota qoqqowu fayinaansote biiro egensiissu. Biiro woraddatenna quchummate gashshootta fayinaansete borro minnaha leewu agani loosu gumulsha keentu yannaraati. Indiriyaas Beqqele. Wedellahonna qansootaho loosu kaayyo kalaqate harinsho xawado xa'mamaanchimma nooseta moorunni co'aabbinota hattono qoqqowunna gobbate miinja qaroonsitannota ikkitanno gede loonsanni afammannita Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Loosu Dandootenna Interpirayzootu Latishshi Biiro egensiissu. Qoqqowu giddo afantanno woraddanna quchummara qeechu la'annonsa bissa ledo settu agani loosu jeefishsha keena hananfoonni. Yooseef Allaaro. Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma giddo wedellahonna qansootaho loosu kaayyo kalaqo, injo faasha, laotenna dandoote qarrubbano tira, dikkote heewisama dandiitanno ikkadda kaayyote horaameeyye kalaqa jawa lao tungoonni hajooti. Qoqqowu giddo baalante woraddanna quchummanni hajo la'annonsa bissa ledono sa'u sette aganna giddo leeltino jawaata gummanna laafa gumulshuwa keenate amanyoote beroo barra Hawaasi quchumi gashshootu harira hananfoonni. Qoqqowu Loosu, Dandootenna Interpirayzootu Latishshi Biiro Sooreette Dukko Hageretsiyooni Abbebeti, sase babbaxxitinno handaarubbanni sa'u sette aganna giddo loosantinno loossa keennanni afammannita, sayinsetenna tekinoloojete, loosu kaayyo horoonsi'raano ikkadimma, halammete loossa hattono loosu injubbanna woloota addi addi hajubba qara keenote illachishshubba ikkansa xawissino. Loosu kaayyo kalanqansa qansooti woy wedelli baalunku qajeelsha afidhayi hadhayi noo harinsho hattono loosu giddora e'u gedensaa assinanni hee'noonninsa irko lainohunnino mitte keennayi biironke widoonni noo tekinikenna ogimmate loossa massagantanno daafira kolleejubbano mitteenni beeqqitayti noohu. Wolu sayinsenna tekinolojete loosooti. Kunino biironke massagganno mitto handaara ikkeeti loosamaahu. Konni kaiminni quchummateno ikko woraddate qoqqowuyi kayise sayinsenna tekinolojete loossa noo deerra keennayiti hee'noommohu. Oomo Loosu kaayyo kalaqora qara loosu biso ikkiteeti mitteenni halamme loonseemmohu. Wedellahono ikko qansootaho loosu kaayyo kalaqora hasiissanno injo woxu widoonni kalaqate widoonni nooreno ledooti la'nanni hee'noommohu. Keenono noo kaajjille bande fushshate mitiimmate aanano birbinyine hasaambe raga worrannite yitino biirote sooreette dukko Hageretsiyooni. Keenonke noo kaajjillenna laanfe badde leellishshaataati ikkitaahu. Loosu kaayyo kalaqo daafira hasaambeemmo wote kuni loosi hanafahu filotenniitina. Filote looso la'neemmo wote mite yannara taargeetete giruppe gobbaanni eanna konni albaannino kuni loosi umisi mitiimma afi'reeti keeshshinohu. Tinino mannu afa hooge assaata ikkikki afayi hee'renni assanno assooteeti, baincho assooteeti yineeti adhineemmohu. Qansootu horo afidhara illachinshoyiri horo afidhukkinni sa'anno korkaatino kalaqamannaati keeshshinohu. Tennenni mitu mootimmate loosaasine hattono addi addi deerrinni daddalaano ikkitinori, dureeyye ikkitinori wedellahonna looso hoogginorira qixxeessinoyi kaayyo woxuyitano ikko baseeta horonsidhannota la''a dandiinanni. Xaano ikkiro lowo sharro assinanni ti konni diri giddo hee'noommohu. Handaaraho leellannoha laooshshunna egennote qarra tira guulchu hajooti yitinnoti sooreette, sa'u agannara handaaraho dagginno soorro minshannikkita ikkase xawissino. Mannu moorahonna yaawulate togoo hajo giddo kaphate gedee hasatto xaano ba'inota dikkitino. Mageeshshi geeshsha halaalaancho ikkitino filo looso loonsoyiro hakkii saeenna qara mitiimma ikkitinonketi laooshshu ledo amadantinoti loosu kaayyo yaa qaxaramate yitanno gedee hedo wo'muyi wo'ma baalunku hedaworeetinna ammanaaworeeti yineno adha hoongummoro roore looso hooggino qansooti woyi wedelli hattono maateno dagoomu bissano loosu kaayyo yinanni wote qaxaramate ledo amadisiisse la''ate gedeeri lowo geya mitiimma ikkeeti noohu. Tennera ninkewi agaramaari laooshshe soorra looso loosate baatto sheede woxe hasiissaata qajeelshu irko assa mootimmatewiinniiti agarantaahu. Kuriuu laehuno konni dirira mixi'noommo garinni wo'muyi wo'ma jeefino yinanniha dikkino. Gataankeri xiimbe hasiissaari no. Xa dangoommo deerri sase agana sa'inokki yanna giddo dayino gumi shiima dikkino. Aanteno 4 aganna gattaanke. Tenne aganna giddo sa'ino mitiimma baalanta tirre woyyaawino garinni laooshsheno soorrine hasiissanno injono kalaqate widoonni hasaambe sumuu yaate widoonni filoteno widoonni noo mitiimmano tirre Woyyeewo looso loonseemmo yineeti agadhineemmohu. Qoqqowu loosu kaayyo kalaqo loossa qoqqowunna gobbate miinja mittu dirimira gotti assitannota hattono qansootu heeshsho woyyeessitannota ikkitanno gede jawa lao tunge loonsanni afammannitano huwachishshino. Keenote amanyootino Badheessa tonaa shoolu lamu kuminna 14 maarote diri geeshshano sufamanno. Qansootunnita halaalaancho taje garunni borreesse maareekka duuchanta latishshu loossara jawa qeecha afidhinota Sidaamu qoqqowi rosu handaari massagaano coyidhu. Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimma hasiisote ikkito ejense rosu minna sooreeyyera hasiisote ikkito lainohunni qajeelsha uytino. Odoo aanino garinni shiqqanno. Sidaamu dagoomu qoqqowu mootimma hasiisote ikkito looso gumaamo assate rosu handaari massagaanora huwanyootenna hedo cu'mishiishate qixxeessinoonni qajeelshi beeqqaano kunni loosira noonsa egennonna yannansa uyte loossannota coyidhino. Konni albaanni ilama, reyo, adhamme, tidhamano ikkeenna garunni amandikkinni ha'nanni. Tini rosu ledo xaaddaati mamaanni tini ikkiha ikkiro ilamate borreesso garunni borreessinannikki daafira rosu minira qaaqquulle konni albaanni daggaata hedotenniiti dirikki me'eho yine hinko fanne la'nanni hiiqqinota hoogginota anga macca amadine doyissine la'nanniti sa'nannihuna xa kayinni hasiisote ikkito garinni borreessamiha ikkiha ikkiro dirisi lamala ikkinohu rosu minira daa dandaanno, shoole ikkinohu balaxote rosi minira mara dandaanno. Konni garinni kuni loosi jawaate gumaamo baatto kaxxe albinni aleenni jawaate loosamanno gede assate qajeelshu qaaggo hedo cu'mishiishonketaati noohu. Hasiisote ikkito ledo eela rosu mini geeshsha dirrinse kibabbatenni kaajjinshe ka'ne ollaaho noonke rosu minna murroota gamba assine, supirayizere gamba assine, ogeeyye gamba assine hasaawinse huwanyo kalanqihu gedensaanni ollaahono hatto dagateno woy dagoomaho huwanyo kalanqe tenne hasiisote ikkito hasiissawo gede. Rosu sektere widoonni addi addi huwanyoote rosaanote iillishatenna kaajjishe loosate looso rosu mini kiwawaate irkisanna kaajjisha hasiissannotanna halammete loosi yanna hunannikkiha ikkasi ejensete hasiisote ikkito rosunna qajeelshu handaari dayrektoreete dayrektere kalaa Fire Fangohu coyi'rino. Rosu biiro ledonna hasiisote ikkito ejense sheemaate e'noommo. Sheemaate e'noommo kaiminni konne looso woroorritte woradda dirrisate woraddate Hawaasi quchumi rosu mini biirote sooreeyyeette woshshinoommohu. Kuni woshshinoommohu waannu korkaatu mayinniho? Rosu mini giddo hasiisote ikkito kibabe uurrisate. Qaaqquullu widoonni sokka ayiddira iillitaraati waannu hasi'noehu hasattona baandiru aana hasiisote ikkito isi mayaatero, horosi maatiro seekkine kulliro qaaqquullu rahotenni 2,000 noo rosi mini 2,000 ayiddira iillishara dandiitanno, beetisabete iillishara dandiitanno daafira ko garinni sokkanke ayiddi minira iillishate tenne halamaanote bissa betele rosu borro mini ledo, rosu biddishshi ledo, rosu biiro ledo loosanke danchu garinni rosu mine kibawe uurrinse ka'ne rahotenni mannu afaa gede assateeti waannu techo bare. Haammata mannu wolqa rosu mine afantannohura rosu sektere halamme qeechi luphiima ikkasinna albirano jawa qeecha fultannota ikkasi Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Hasiisote Ikkito Ejense Sooreessi Kalaa Abrahaami Baraarohu buuxisino. Mitte miiliyeene xeaokki manni rosu mine hee'rawo yineeti xa hendayihuna, konne baalanka kayinni tenne sertifikeete adhinokki qaaqqi qaaqqo rosu mine daggaokki gede assine bergix lallawuno fulayi no, muli barra gadachawo lallawi fulayi noona hakku daa geeshshano roso massaggayi noo bissa gobbate tini taje mayi horooti uyitawo yinayita seekkine amande, mootimmate tini taje mayi horooti uyinayihu yinayita seekkine amande konni loosi giddora e'neemmo gede yitawoti heedhawe. Rosu sektere umise qeecha fulanna irkisama hasiissannota xawisinohu Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Rosu Biiro Layinki Sooreessi Kalaa Taaffese Gabremaaramihu, ninkeno uminke qeecha garunni fula hasiissannonke yiino. Hasiisote ikkito loosi lophitino gobbara seeda doogo harino loosooti. Ninkewa kayinni albaanni zoonete tantanora hee'neenna hanafinohano ikkiro xaa geeshshano seeda doogo diharino. Qoqqowo ikkini kawa danchu garinni loosamanni noori, mannaho huwanyo kalanqanni hee'noyiri, mannuno afe maareekkama hanafinorichi hee'rirono seeda doogo ha'noommokkiti baalunkura xawoho. Adhammenke meu maareekkisiinsoommoro anfoommo. Rooru illoommoreeti, ilanke mageeshshi maareekkisiinsoommoro anfoommo. Wole ikkitono minenkenna heeshshonke giddo xaaddinori hee'nammora dandiineemmo hasiisote ikkito ledo amadantawatina lowo loosi noota ninke uminke farciraano ikkinoommota xawisateeti. Gobbate deerrinni babbaxxitino pirojekitubba yannatenninna islanchimmatenni jeefisa hasiissannota Itophiyu Konisitirakshiinete biilloonyi huwachishi. Biilloonyu ijaarsha gobbate gaamaarrara yaanno uminni pirojekitubbate qorqorshi aana qeechu noonsa addi addi bissara Hawaasi quchumira qajeelsha uyno. Tekaan Tesfayehu ledote odoo shiqishanno. Itophiyu konistiraakshiinete biilloonyi qoqqowubbatenninna quchummate gashshoottanni hattono babbaxxitino uurrinshubbanni gamba yitino addi addi bissa ledo pirojekituwate qorqorshi aana amaalamate battala Hawaasi quchumira harisanni afamanno. Biilloonyunnihu layinki qaru dayirekterchi kalaa Mahitebe Addisihu battala hasaawunni fani yannara coyi'ranni, muli dirra kawa pirojekituwa hananfe isilaanchimmatenni jeefisate gaangaawira woyyaambe leelturono xaano jawuri loonsanniri gatannota coyi'rino. የቁጥጥር ስራው በዚህ ተቋም ብቻ የሚሰራ ሳይሆን ክልሎች፣ ከተማ አስተዳደሮች፣ ዩኒቨርሲቲዎች፣ ባለድርሻ አካላት በሙሉ ሁሉም ስራ መስራት አለባቸው። ሰክሰሶች አሉ፣ ጥሩ ጥሩ ፕሮጀክቶች አሉ፣ እንደ ሀገር በጊዜ የሚጠናቀቁ ፕሮጀክቶች እንዳሉ ሁሉ በአብዛኛው ፕሮጀክት ደግሞ ቆሞ ነው የምታየው በየከተማው Pirojekitubba qorqorate loosi wo'munku gumaamma pirojekitubba noonte gede mereeroho uurritinorino duucha pirojekitubba afantanno. Tenne hasaambe tirateeti kowiicho gamba yinoommohu. የጋራ መግባባት መድረስ በሚለው ይህን መድረክ ለማዘጋጀት አሰብን። Konistiraakshiinete handaari giddo leellannoha mooru assoote ittisate biilloonyu deerrinni balaxo tunge loonsanni hee'noonnitanna wo'manti handaarunna haja la'annonsa bissano qeechansa garunni fultanno gede huwachishino. ብዙ ገንዘብ የሚፈስበት ወደ 60 ፐርሰንት የሚሆነው የካፒታል በጀት የሚፈስበት ነው። የአካባቢ ደግሞ የኮራፕሽን ኤሪያም ነው። ስለዚህ ከቅድመ ግንባታ ጀምሮ ችግሮች እየታዩ ስለሆነ እነዚህን ችግሮች መቅረፍ አለብን እንደ ተቋም Gobbankera ባለስልጣን መስሪያ ቤት gaammanni xaphooma kapitaale baajeette giddonni xibbunni leau anga konistiraakshiinete loosira hossanno. Kayinnilla konni handaari giddo jawu mussinninna moori leellanno. Tenne mitiimma tirateno hasaambe raga worranniha ikkanno. ነገር ያመጣበታል ማለት ነው። ስለዚህ ይህንን ችግር ለመቅረፍ የግድ መዋየት ያስፈልጋል። ይህንን ደግሞ ቀዳሚ ሆኖ መስራት ያለበት የኢትዮጵያ ኮንስትራክሽን ባለስልጣን ነው። Amaalamatenna qajeelshu battala beeqqaano mereerinni Hawaasi quchumi aantichu kantiibinna quchumu latishshinna konistiraakshiinete biddishshi sooreessi kalaa Milkiyaas Bettirehu hananfoonni pirojekituwa isilanchimmatenninna rahotenni jeefisate widoonni leeltanno foonqe taashshi'rate injo kalaqqanno battala ikkase buuxisino. Tenne loosantawo pirojekitubba gobbate deerri nootano hakkii saenna quchummate noo pirojekitubba isilancho ikkate ragaanni noonsa foonqe dibbawote woyim tirtawo faasho worrayi bare ikkitehura tenne barenni hasaambayi hasaawa kaima assine lowore woyyeessate lowo kaa'lo ikkitaati heedhawe pirojekitete isilanchimma aana hisagonye tunge loonsayi hee'noyi haja kaehunni pirojekite loosirate adhitewo kontiraakterooti kayisse mangistete agarrayi qeecha lawishshaho harunso digaafe assate looso konne jawaachinshe harunsinayita ikkahu. Ayirraddu Sidaamu televizhiine pirogiraame harunsaanonke barraho noonke odoo kageeshshaati. Odoo massaganni ledo'ne keeshshumman Teshaale Tunnisiyo gattino qixxaawubba ledo dancha keeshsho halcheemmo'ne keerunni.